Azul, akka tettwalim, ageffur mačči d kra i yekkaten ass-akini n wass n larebɛa, attan 12:24 dqayeq, akka tettwalim ttṣawra akini. Mačči d kra i yekkaten. Neẓra ara. La connexion cwiya-tt. Ansi awen-id ttṣawra akini. Mais mačči d kra, d lɣerqa, hein. Vraiment, vraiment mačči d kra. Muqlet acḥal yekkaten, même la circulation tebloki ar d akessar-ina. Mačči d kra. Ad nexdem en direct. Apparemment yewwet-d mačči d kra, mazal yettkemmil.